Hrơi 2 tal klâo, mơyang 40 hrơi. Hrơi 2 anai pơthâo kơ pô pơyun Maria. Mă hră Luka črăn 1, mă mơ̆ng glông 26 truh pơ glông 38. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Luka čih. Tơmlam tal năm, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret, truh pơ sa čô dra hơčih djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Dawid, hăng anăn dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt hăng laĭ kơ ñu: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthâo yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơgĕt či laĭ tơlơi bơni anŭn. Hơnŭn yang hiam laĭ kơ Maria: Anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra giăm amăng tian ih hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn ană Pô Kơglông, hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama pơdôn kơ ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar, rơnŭk ñu git gai ƀu hmâo đut ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơglông amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang hmâo anăn ană Khua Yang Adai. Anai, Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu giăm laih mơ̆ng sa čô ană đah rơkơi kơplah tha rơma laih, hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu pô arăng laĭ bơnai blâo. Kơyua dah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Anŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă nao Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi, ơ ayŏng, adơi amai kiăng khăp. Mông anai ta hmư̆ laih hră hiăp Luka čih glaĭ, yang hiam pơthâo brơi kơ Maria ƀă ană. Bưng mơ̆n, Maria ană mơnuih, čô ană mơnuih đet, tơnap tap, sañ thâo trŭn ñu pô, thâo ngă đăt ñu pô. Khua Yang ruah mă laih mơ̆ng atian amĭ ñu Ana Yuan Kim. Kiăng kơ ƀă ană Ama Adai, kiăng hmâo Yêsu Khua dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ Yêsu Khua yơh dŏ pơklaih pơta amăng kơnăm mơmŏt mơ̆ng tơlơi soh sat. Mơ̆ tui yơh ană Maria ƀu ư ôh, ƀu tŭ ư ôh, mơta amra dŏ kơnăm mơmŏt dŏ tơlơi soh sat. Anŭn yang hiam mŭt amăng sang Maria hăng laĭ: Ơ Maria, hơ̆k mơak bĕ, ih bă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Mông anai Maria ñu hual kơthâo mơ̆n, ñu huĭ, ñu huĭ yua hơgĕt tui anŭn, yua ñu đet ñu pô, ñu lĕ ƀu gŭp ană Khua Yang kiăng ôh, samơ̆ Khua Adai dŏ tŏm ih, ñu huĭ huañ pơngơ̆t pơngañ mơ̆n. Anŭn yang hiam laĭ thâo kơ Maria dơ̆ng: Anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Adai. Anŭn Khua Yang dŏ laih kơ amĭ Maria, kiăng kơ Maria, kiăng kơ hmâo ƀă čô ană mơnuih Yêsu Khua wai lăng ană mơnuih lŏn tơnah anai, amăng mông dŏ hơdip hăng mông ta djai. Anŭn Maria ñu sĭt bư̆ mơ̆n, ñu pơngơ̆t pơngañ mơ̆n. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Anai yang hiam laĭ kơ ñu mơ̆n: Yua Jua Adai amra dŏ ƀơi ih hăng ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn ană kơglông, hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Dawid, ama pơdôn kơ ñu. Ñu ngă khua yang, khua pơtao sang Yakôb hlŏng lar truh rơnŭk truh rơnua. Anŭn Maria thâo laĭ dơ̆ng tah mông anai. Yua bă blai Jua Adai dŏ tŏm Maria laih. Hơnŭn Maria laĭ kơ yang hiam: Anai pô ngă nao Khua Adai, jing bĕ kâo tui hiăp ih. Maria ană mơnuih hlăk dra, hlăk đet, hlăk bluh bơnga, hlăk 16, 17 thŭn đôč. Nhưng mà ñu thâo hmư̆ hiăp Khua Yang, thâo tŭ ư, thâo trŭn ñu pô, ñu ư añ, ñu luă gŭ, jing bruă hiam klă truh pơ ñu. Anŭn ta rơkâo mơ̆n abih adơi amai ƀôn lan ta mŭt hrŏm. Rơkâo bĕ Khua Yang brơi kơ ƀing ta mŭt hrŏm kơ Khua Adai, hăng brơi ta thâo luă gŭ, thâo trŭn ta pô, kiăng kơ hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hăng ngă tui, hơdip tui. Mông ƀing ta huĭ huañ, pơngơ̆t pơngañ, ta jao abih kơ pran jua drơi jăn sang anŏ ta kơ Khua Yang. Pô nik ñu ta rơkâo mơ̆n amĭ Maria, hăng ơi yang Yôsep, iâu laĭ gum kơ ta đa. Bơni Khua Yang. Amen.